Kau buka rahsia dan ni. Iya, kita ni suami banyak bohong, Pak. Isteri bilang, bang, tambahlah duit belanja. Tak cukup dah, bang. Boreh lah mahal, bang. Lado kan dia. Lado. Tak cukup. Lado lah. Kawan duduk di warung, lontong 3 dibayukan. Tetolu dibayukan. Okok dibayu pula. Habis ni minta ndak ada. Ndak berdosa awak tu. Betul apa ndak, Bu? 2-0. Gaspul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bapak Ibu, orang-orang tua kami tidak bermaksud menggurui kita bersama, tapi sekedar mengulang-ulang tentang masalah Maulid Nabi ini. Pertama, Bapak dan Ibu, siapa Nabi Muhammad itu? Ada orang bilang sama jawab Nabi Muhammad ni, tak ada beza dah. Tak ada beza dah. Sama je awak, cuma karena inyo Nabi saja, karena inyo Rasul, itu aja beda dengan awak katanya. Apa iya atau tidak? Makanya untuk jelas bila sama, bila beda, mari dengarkan baik-baik. Yang pertama, Bapak Ibu, Nabi Muhammad itu nurun ala nurin. Nabi Muhammad itu adalah cahaya. Belum ada surga, belum ada apapun, yang ada baru Allah yang disebut dengan zat. Belum ada langit, belum ada bumi, belum ada surga, satu pun belum ada. Yang ada waktu itu adalah zat yang disebut dengan Allah. Maka menunjukkan Allah ini ada, maka diciptakanlah makhluk. Makhluk yang pertama diciptakan adalah nur yang disebut dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jadi ketika nur telah diciptakan oleh Allah, Allah tanya, apa kata Allah? Ya Nur, man anta? Ya Nur, man anta? Siapa engkau? Nur jawab, ana Rabbi wa anta abdik. Saya adalah Tuhan dan engkau adalah hambaku. Eko ilang-ilang timbul baterai channel atau apa?
Mungkin duduk uwo. Si kau duduk uwo si kau duduk uwo. Melesek je situ macam kian hilang ada. Nyo channel uwo lebih tinggi pada itu. Si kau duduk uwo. Kau duduk. Ada kuenya. Makasih. Kau Pak Wali kau memang iya tu. Lama bini kau Pak Alun lah. Biasalah mak ya. Mohon maaf. Sound system ini menentukan acara sukses tidak sukses terletak pada sound 65%. Jadi yang 35 itu hanya tampilan. Ini menentukan. Makanya kalau ada acara bupati, Pak Gubernur, itu yang protokoler, bukan pembawa acara, protokoler. Mencek di lapangan. Gimana mikrofon ini? Cek, dicoba. Tes, cek. Kenapa seperti itu? Nanti Pak Bupati datang, Pak Gubernur datang, hilang-hilang timbul contoh iko. Nanti protokoler kena pecat. Kena pecat. Ini kena Pak Camat ini luar biasa, orangnya lunak lembut, orangnya penyabar. Apa yang ada jadi jo. Ada iko tadi cek. Pak Camat ono aja. Iko kena ambo membisiok kayaknya. Hilang lah kali. Siko mohon maaf, ini channelnya di belakang. Jadi kadang-kadang ada antena. Jadi antena itu kalau terlindung dia tidak mau. Sama dengan radio, ada angin atau segala macam, dia tidak bagus. Dah bagus. Iko yang bawa awu anak-anak atau sama anak? Lah mantap. Lah. Iko tumbang impi uwo. Di sini memakai bahasa Indonesia, bahasa Inggris atau gimana? Berarti kalau bahasa Inggris bahasa Kubang itu. Kubang ini campur sari. Ada cowok, ada Medan, ada Melayu. Kalau Kubang Raya ini bukan hanya dikenal oleh orang Riau. Di mana-mana saya ngaji sampai ke Jambi, ini baru balik dari Medan. Mana tinggal Jalan Kubang Raya? Oh, dekat Kubang Raya, dekat apa itu? Tahu orang semua. Orang tahu. Oke. Yang kedua, begitu diciptakan Allah Ta'ala Nur tadi, langsung Allah tanya, "Hei Nur, man anta? Siapa engkau?" "Ana Rabbi wa anta abdik." Saya adalah Tuhan. Kata Nur, diluruskan oleh Allah. Hei. Bukan kayak begitu. Kata Allah, "Ana Rabbi wa anta abdik." Yang Tuhan itu saya. Engkau itu ciptaan saya, makhluk. Oh, tidak nerima Nur. Tidak, saya Tuhan. Ana Rabbi. Kata Allah, "Hai Nur, kalau memang engkau Tuhan, cari saya." Hilang zat. Hilang. Dicarilah oleh Nur kemana Allah berangkat, kemana Allah pergi. Dalam kitab Dakhaikul Akhbar disampaikan, lebih kurang 300 tahun lamanya Nur mencari Allah, tidak berjumpa. Kenapa tidak jumpa Ustaz? Karena Allah tidak punya tempat. Kalau bertempat bukanlah Allah. Maka ada sebagian ustaz bilang bahwa Allah itu berada di atas langit. Ada lagi bilang di atas aras. Berarti kalau Allah bertempat bukanlah Allah. Laisa kamitslihi syai'un. Maka Rasul saja mencari Allah lebih kurang 300 tahun tidak jumpa. Kenapa? Karena Allah tidak punya tempat. Maka ayah, juga mak, bapak, ibu, jangan dicuba-cuba mencari Allah. Tidak kan bos semua dah.
Cari bawah kayu, ndak ada. Cari dalam gorong-gorong, ndak ada. Cari dalam somak, ndak ada. Yang bosua nanti hantu bosua. Akhirnya Allah timbul kembali. Bagaimana Nur? Ngaku. Man anta? Siapa engkau? Baru Nur jawab di kala itu, anta Rabbi wa ana abdik. Engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hambamu. Berkeringatlah Nur tadi 5 titik sekau. Siji, loro, telu, papat, 5. 5. Bahasa Jawa 5 kan? Jadi tetes pertama dijadikan Allah Ta'ala Nur tadi itu berkeringat. Titik yang pertama, keringat yang pertama dijadikan Allah Ta'ala surga. Yang kedua dijadikan Allah Ta'ala malaikat. Maka malaikat itu dari nur kejadiannya. Dari nur siapa Ustaz? Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ada rapat belakang Pak Ketua? Jadi amak dan ayah, pemuda remaja, kejadian malaikat itu dari nur Nabi Muhammad. Maka ketika Allah jadikan Nabi Adam dari mana Ustaz? Minat turab, dari tanah. Beda. Nabi Muhammad dari nur. Malaikat dari nur. Sorga dari nur. Dunia dan seisinya dari nur. Dari keringat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nabi Adam dari mana? Minat turab, dari tanah. Kata kata Allah kepada malaikat Jibril, "Hai Jibril, ada apa ya Rabbi? Tolong ambil tanah tu ya, bawa kasih kau." Yang tanah mana ya Allah? Yang 7 macam itu. Diambil malaikat Jibril, ambil siko. Jadi siji, loro, telu, papat, 5, 6, 7 macam tanah. Lah cukup tanah. Kata Allah, "Hai malaikat, cukup. Tamam. Lagi kalau Ta'ala tanah tu di blender. Tahu blendernya? Bahasa Inggrisnya dikacau. Maka mak dan bapak diciptakanlah dari tanah itu Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Jadi awak kok keturunan Nabi Muhammad atau keturunan Nabi Adam? Keturunan Nabi Adam, berasal dari tanah. Maka karena berasal dari tanah, awak kulit awak ndak sama doh. Sebab tanah tu ndak lo sama. Ada nang kuning, ada nang putih, ada sawo matang, ada nang hitam. Amo dapatlah tanah hitam. Boleh lahir kau makan nang kolam. Mak bidan dak lo ada ibu doh. Ayu hujan lobek pula. Pelito mati. Begitu dijonguk amat seorang itu, hari hujan pula. Ndak lo dengan payung, hanya dengan daun pisang. Tiba amat ke rumah mati lo lampu pelito ko. Lahir anak Allah, mana anak tu ni? Kolam. Maka awak dulu lahir, mohon maaf ayah dan nama amak kami, dulu banyak awak hitam-hitam. Nyok kolam ai. Tanah hitam mula. Tapi walaupun tanah hitam, walaupun tanah hitam, tapi saya black sweet. You understand black sweet? Hilang sweetnya, tinggal black. Jadilah hitam manis. Tapi syukur, walaupun hitam bapak dan ibu kita. Coba ditengok Bilal bin Abi Rabah, lebih hitam dari awak. Itu suku Arab Badui. Tapi belum Bilal bin Abi Rabah mati, belum meninggal, sandalnya sudah terdengar oleh Rasulullah dalam surga. Tak. Sandalnya lah dulu masuk surga. Coba bayangkan, awak mati leka masuk surga awak kau. Awak ikut ni hebat dah bagi tua. Lain. Bagus. Berarti ada semacam motivasi yang tinggi. Mereka awak tanya, awak periksa siapa yang masuk surga, siapa yang tinggal di pintu surga. Kata Buya Das'ad Latif, pas Presiden Jokowi nak masuk surga, macet kuncinya ni.
Macet kunci tu. Jadi mak dan bapak, jadi kita dari tanah. Maka ketika Allah ciptakan Nabi Adam, apa kata Allah? Hei malaikat, tangan, sini. Usjudu li Adam. Hei malaikat, sujud kalian ke Nabi Adam. Sujud. Fasajadu, sujud mereka semua. Kenapa sujud? Karena namanya malaikat tidak sanggup menengok kepada Nabi Adam. Di wajah Nabi Adam nur Nabi Muhammad terpancar. Ini pada wajah Nabi Adam nur yang hakiki. Sementara yang ada pada malaikat nur pancaran dari Nabi Muhammad. Maka tidak sanggup menengok sujud mereka. Oh, tu terbalik sejarahnya, Ustaz, tidak kayak begitu. Karena Nabi Adam itu jadi khalifah di muka bumi, itu secara makna zahir benar. Hakikatnya, bak kata tu ada tasawuf, ada tasiyek. Nan tasiyek si kau letaknya. Nur Nabi Muhammad terpancar di kening Nabi Adam, malaikat tidak sanggup menengok kepada Nabi Adam. Fasajadu, sujud mereka. Sampai buat potong-potong sikit mak dan ayah. Sampai nur Nabi Muhammad disimpan adalah pada Nabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Nabi yang paling tampan sebanyak itu Nabi dan Rasul, yang paling tampan adalah Nabi Yusuf. Sehingga terjadilah bos orang kampung awak, fitnah, adu domba, cemburu dan lain-lain. Karena Nabi Yusuf ni tinggal di rumah ama angkek ko namanya Zulaikha. Jadi anak Zulaikha kan mabuk ke anak angkek. Jadi anak ama angkek mabuk ke anak angkek. Kau nak kini je Pak Camat. Lah sejak dulu kiranya. Ya ibu kau kadang-kadang lakinya ada, tapi anak angkek ada. Cinannya kau ada anak angkek pada kek laki lah. Yang laki lampai air nak mandi-mandi lah. Iya, Bo. Bo, iya tuan dah. Sejarah begitu. Kenapa? Sampai robek bajunya Nabi Yusuf belakang karena ditarik oleh Zulaikha. Hebohlah orang kampung. Kan tengok kan? Tak ngerti kan? Tak tahan kan? Mau seleweng itu Zulaikha itu sama Nabi Yusuf. Tengok. Tadong adik Zulaikha itu. Amak-amak di kampung. Yang ladies di kampung. You understand ladies? Tu bahasa kampung kami tu. Kalau sih kok gadi-gadi mata lah bahasa awak. Nak gadi-gadi kampung. Datang sini. Kalian kan belum nengok Yusuf itu. Belum nengok kalian. Saya tak tahan siang malam nengok tampangnya Nabi Yusuf tu ganteng. Budi pekertinya baik. Meleleh liu dan kau menengok. Kalian ni tak nengok. Sini. Diundang Nabi Yusuf. Dibuatnya meja panjang. Sebelah sana, sebelah sini. Yang gadis-gadis duduk sebelah sana. Yang amak-amak duduk sini. Yang jando-jando sini. Ya banyak je jando kini, Pak. Tapi dan tengok kini jando kini banyak nan tahun tinggi, Pak. Pajaknya aja nak matinya. Dan kalau nak malu di uangnya entahlah. Sorry bro. Lah, akhirnya dikasihlah mangga satu-satu, dikasih pisau satu-satu. Ibu-ibu, ladies, nanti Yusuf keluar. Tengok tampangnya sambil kupas mangga. Siap? Yusuf, ya bunda. Kamu keluar jangan lengong kiri kanan dah. Baik bunda, kamu lurus saja jalan. Paham? Baik bunda. Keluar. Nabi Yusuf. Tidak ada nengok-nengok kiri kanan, lurus saja jalan. Kiranya yang mangga tadi dikupas. Tangango, Pak. Tangango. Ni jando-jando sama anak-anak gadis. Tangango. Dah keluar, dah habis Nabi Yusuf. Masih pingsan juga lagi. Begitu ditengok, bukan mangga yang terkupas. Tangan yang putus-putus, Pak. Menengok Nabi Yusuf lewat. Kenapa? Karena nur Nabi Muhammad ada pada Nabi Yusuf. Yusuf kini lalu ada tangan yang putih-putih. Ada Yusuf kini lewat. Anak-anak gadis pensan nengok. Yusuf kini pula nak pensan, ke masjid tak datang, gotong royong tak mau, diajak rapat di BPD tak mau, dipanggil ketua muda tak mau. Apa kau jual anak muda kini?
Tu dalam somaknya mereka kan tak. Manolah ada anak gadis pensan ni macam tu dah. Muta boleh muta. Dan diambil nur Nabi Muhammad disimpan pada Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Maka syariat yang dikerjakan Nabi Ibrahim itu adalah syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bukan Nabi Muhammad mengikut syariat Nabi Ibrahim. Oh salah tu Ustaz Kariman, tak begitu kajinya. Nabi Muhammad tu mengikut syariat Nabi Ibrahim. Oh benar, tak salah. Kerana itu secara zahir, secara hakikat Nabi Ibrahim tu mengerjakan syariat Nabi Muhammad. Jumpa mereka dalam solat pada tahiyat akhir, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Diambil nur Nabi Muhammad, disimpan lagi, tidak disebut pada siapa dan di mana. Gelaplah dunia. Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Isa, Nabi habis 3 ke bawah. Ratusan tahun lamanya. Gelaplah dunia. Oh, tidak percaya matahari ada. Bulan tidak bersinar ada. Tu kok gelap Ustaz? Disebut dengan jahiliyah. Orang suka mabuk, teler, judi, rampok, maliong, bunuh-membunuh, morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, lem cap kambing, lem cap sapi, lem cap kobau. Tak ada ni heran nengok kini Pak Camat. Kambing aja ndak mai sok lem dah. Orang kini lem cap kambing bai sok deh. Mana nak cari dia ada kambing atau awak? Hei. Kadang-kadang dah heran je. Ada kawan-kawan juga sebagian, bang. Mana awak lewat? Belakang tu aja lewat. Kolam situ bang, golap. Tak apa-apa dah. Tak usahlah bang, dah ke masjid lalu torang situ, aman. Tak usah. Dah ke situ kalau aman aja, tak apa-apa dah. Dekat yang gelap, lewat dia, tak takut dia. Lewat dekat masjid, takut. Kenapa? Nyo kalau dekat kolam tu lalu antu sama antu, tak takut bang. Leh faham dia? Hantu lalu masjid takut. Makanya banyak hantu kini tak tolak lalu masjid dah. Tu mulai dulu Kasawa nak undang. Besok jangan diundang lagi. Nah, mak dan ayah gelap dunia. Dibacalah dalam kitab Taurat, Zabur dan Injil. Ada seorang pendeta Nasrani. Kalau Nasrani berarti Kristen kalau bahasa kininya. Kalau dulu Nasrani, agamanya Nasrani, Kristen bahasa kininya. Nah, terbacalah dalam kitab Injil bahawa besok lahir Nabi akhir zaman. Keturunannya orang baik-baik, orangnya orang Mekah. Pada satu saat Abdul Muttalib pergilah jalan-jalan ke negeri Syam. Jalan-jalan. Jadi ketika itu ditanya oleh pendeta, tuan-tuan dari mana? Dari Mekah. Yang tuan-tuan bawa apa? Sianu-sianu. Yang itu siapa? Itu anak saya. Tolong jaga tuan-tuan baik-baik. Tolong jaga baik-baik. Dan segeralah pulang. Daripada dapat nanti musibah. Pulang. Pendeta akhirnya sudah dulu membaca. Akhirnya balik rombongan. Tiba di Mekah, Bapak dan Ibu. Orang sudah tahu bahawa Abdul Muttalib, anaknya Abdullah, bila Abdullah ini menikah besok dengan perempuan, dalam kandungan perempuan itu adalah Nabi akhir zaman. Bako jalah padu si ancak-ancak tiap hari datang. Yang dari Siak Ulu, yang dari apa namanya kah? Ya, datang 3 orang yang cantik-cantik. Yang datang tu tiap hari 10 orang tak lebih kurang. Yang cantik-cantik aja. Datang tak bulu datang 3 orang. Kemudian di ulang tak bulu apa nama? Lo buat siang segala macam datanglah bawa dua nancaknya. Yang dari Kubang kau datanglah bawa dua nancak. Pokok tiap hari yang datang. Besok datang yang lain, besok datang lagi yang lain. Tujuannya sama. Apa dia bilang? Pak, ya. Kami datang sama Pak. Apa maksud kalian? Kami ingin melamar anak apa Abdullah. Lamar bagaimana? Kan kami jadi laki kami. Ondek nak banyak kalian kau?
Biar raja lah Pak yang dipilih oleh Abdullah. Siapa yang terpilih, inyolah yang berrezeki. Tak terpilih, tak rezeki kami tu. Hebat datangnya dengan santun. Apa jawaban Abdul Muttalib, seorang ayah yang bijak di kala itu? Kata Abdul Muttalib, gini aja ya nak ya. Saya bilang sama anak saya Abdullah, kalau anak saya tu mau, nanti anak saya panggil balik. Berarti dapat rezeki kita. Saya dapat minantu, kalian bermintu ke ambo. Tapi kalau tak dapat, tak mau anak saya, berarti belum dapat rezeki. Ya Pak, elok datang, elok pula diantarkan. Macam itu orang tua dulu sama ayah tauladannya. Kalau kini orang datang itulah, Pak. Apa yang? Itu cerita. Cerita apa? Serius Pak. Serius apa? Dan jual nak apa? Mengapa jual nak dia? Oh, lu sampai cakap dia lah sambut dia contoh pantau lita. Betul cerita. Apa cerita tu tadi lah cawik sambut. Dan lah 6 bulan jual nak apa? Mengapa jual 6 bulan jual nak dan tu? Nak nikah je nya. Boang nak menikah jual nak dia tu. Kalau boangnya bakacor-nya dia. Dan kau sempat uang macam tu ke dan kau buat mana lah dia tu. Lah idam pulang capek. Dok Umar nak ada ni pandai coba bawa. Manjik dindiang boleh anjik dindiang. Itu makanya orang-orang tua bilang manis jangan cepat ditegur. Kalau pahit jangan cepat dimuntahkan. Contoh itu bijaknya Abdul Muttalib. Jadi harapan semuanya orang diberi sama. Tak ada yang kecil hati. Akhirnya mak dan bapa, orang ni 3 serangkai. Boleh pinjam air rambut tu lah ayah. Air rambut lah ayah. Ayah berkau awi pula ayah berkau. Orang tua kalau awi pensan seorang je. Okey, makasih. Ni dianggap 3. Ini nampak dari belakang? Okey. Ini Abdul Muttalib, ini Abdullah, ini Abdul Wahab. Yang datang ke rumah Abdul Muttalib yang gadis cantik-cantik tiap hari. Yang buak-buak tak datang Ustaz. No, tak datang nak buak-buak. Tu dia hebat orang dulu. Nak buak-buak tu dia tak datangnya lah faham bahasanya nak akan ditemo di uang dapat. Contoh tu orang dulu faham aja. Kini tak nak buak-buak. Dia sama cucuk. Uang tak nak ni orang ni mesej je. Entahlah. Akhirnya banyak orang lamar. Ngomonglah Abdul Wahab. Abdul Muttalib juragan, Abdullah anak, Abdul Wahab anak buah. Ngomong Abdullah, bang. Wak nikah je lah anak abang lo Abdullah tu gimana bang? Alasan? Ya kini kan zaman jahiliyah. Tak jadi nanti indak besok sama yang gadis banyak tu dituding orang anak abang yang buat. Binaso nama abang bang. Mikir iyo pula. Wahab, iya bang. Yo siapa wak nikahkan? Abang bilang saya yang jemput. Mana rumahnya? Siapa orangnya? Saya yang jemput. Saya kan anak buah abang. Dia fikir-fikir iya pula. Tapi tak putui siapa kau nyuwan datang tu elok saudara. Abdullah, ya ayah. Siapa waso nan tagaso dia anak banyak datang tu nak. Ya jauh pi dapat engkau. Tak seraya je lah ya. Tu hebatnya Abdullah dulu. Oh ya macam itu iya. Kalau Abdullah kini jadi tanya pula lah. Selesai dia inyonya. Oh ya, dah ada pula pension dia. Ya siapa nak bodoh? Mana itu ni? Nak ya mengerti dia ni Oh ya nya, lo sebut nak mengerti dia. Kalau ada yang tak paham dengan bahasa Inggris saya nanti ada terjemahnya ya. Duduk kodai mereka tanya apa bahasanya dia tanya. Saya kemarin ceramah di Medan itu di Natal, Mandailing Natal itu. Saya sangka bahasa Inggris, apa bahasa Medan di sana atau bahasa Indonesia. Kiranya orang itu minta bahasa Inggris pak, masuk kampung awak jo. Cobalah tengok nanti rek apanya, YouTube-nya. Coba tengok nanti. Asli pak. Jangan bahasa Indonesia lah lebu ya. Jangan bahasa Medan pula lebu ya. Bahasa kampung jalannya. Sama pak. Sama. Kiranya bahasa awak kampung di mana-mana itu lah dicintai di uang banyak kira pak. Contohlah, uang Inggris pun bahasa awak pakai come you. Bahasa awak komai ang ni. Dia awak dulu kan tak sempat tulis manuli kan merdeka, Allah Akbar. Orang tu datang tak tulis. Aku candung nama, aku tombak nama, aku pisau nama tulis dia saudara. Awak ndak.
Sampai kini wak bukan anak tu beli wong, nak tu dia anak beli wong dah kan. Apa nama tu, apa nama ni anak tu dia dah. Nyo nak tu catatan dulu dah. Okey, lanjut. Akhirnya kata Abdul Muttalib, "Hei Wahab." "Ya, Bang." Nak dona tapi kio dah. Kalau begitu bang gini ajalah. Wak nikahkan anak abang kau. Le boleh ambo mau usul. Boleh? Ndak abang bongi. Ndak, betul. Tak marah abang, saya tak marah lah. Sabananya lah kau, iya. Amun ndak bangi ke dah? Ndak ke dah? Gitu aja lah bang. Awak nikahkanlah anak abang ni kau Abdullah ju anak ambo bahanyo. Abdul Muttalib, ya bang, punya anak gadi bang. Siapa nama? Aminah. Dah lama ang kerja sama saya, tak pernah aku tengok anak gadis kau. Betul bang, anak gadis saya Aminah tu di rumah aja, tak mau keluar rumah. Paling-paling ke depan sebentar boleh aja motor, balik lagi bang. Itulah hebatnya Aminah dulu dengan Aminah kini tak sama doh. Kau amak-amak kau Aminah dulu kau. Aminah dulu tak mau keluar rumah. Aminah kini tak mau tinggal. Pak Camat nanti jam 5 lewat-lewat lah di muka tu jam 5 ni sampai ke ujung tu. Sebanyak-banyak Aminah tepi jalan tu pak. Mengegok macam ni tiap. Ke dia yen. Wanita yang soleh lebih dari intan. Wanita yang solehah lebih berharga, lebih mahal dari intan. Maka yang berjalan kalau kamu dia kelaman kali umah kajak pai, kajak pulang, kajak pai. Kadang-kadang lebih banyak pai pada pulangnya. Jangan dianggap pula laku. Kalaupun laku wow, go ompek 5,000. Itu jahiliyah. Tidak dibeli lagi. Mohon maaf mak saya, kakak saya, mohon maaf. Mak saya juga perempuan, kakak saya juga perempuan, adik saya perempuan, anak saya ada perempuan. Tidak laku. Zaman jahiliyah tidak laku. Jadi mangsa. Aminah tidak pernah disentuh oleh tangan jahiliyah. Abdullah tidak pernah minum tua, tidak pernah teler. Dia iktikaf dekat Ka'bah. Abdullah orangnya suci. Aminah orangnya suci. Dijodohkan suci sama suci. Nikahlah Abdullah. Nur Nabi Muhammad yang berada di Abdullah berpindah ke rahim ibu bernama Siti Aminah. Hamillah Aminah. Siti Aminah hamil. Tak sama je bini awak dopa. Tak sama je amak awak. Ikut bezo. Kalau bini awak hamil makin disapu makin menjadi-jadi. Awak duduk di pintunya, duduk dalam. Tak dengar buat bini. Apa bu? Mengapa? Tu bini awak tu makin disapu makin jadi. Aminah tidak. Kenapa Ustaz? Padahal Allah bilangkan dalam Al-Quran, wahnan ala wahnin. Orang hamil badannya lesu, leti, lelah, loyo. Kau awak laki-laki ayah-ayah kau nema. Ibu lah nengok bini pak. Jangan bongi jo. Jangankan bekerja. Orang hamil itu lolok. Lagi tahu lolok enggak? Tidur aja susah. Awak jam 10 lah mak lolok, ngorok berbunyi ngok awak. Yang bini awak tak sandau je. Kadang-kadang mohon maaf nak baju tak kipe-kipe tu dah. Bo mengendeng ke kanan. Bo mengendeng ke kanan, sakit tulang rusuk. Ndak jolo mak lolo, ngendeng lo kaki, sakit lo tulang rusuk. Bo nyolontang, pawi togang. Bo nulung kui, tak kui malah tui. Itu yang dirasakan oleh amak-amak awak dan bini awak. Awak bongi-bongi je dong. Amu kadang-kadang kalau nengok wajah ibu-ibu kada ibu, bo nengok. Iya Pak Camat tengok wajahnya la ilaha illallah. Wajah-wajah kecewa dapat laki. Yang iyo jo yang indah. Yang indah iyo jo ni. Okey. Kenapa Siti Aminah tidak merasakan? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Takkan kuutus engkau hai Muhammad melainkan rahmat
rahmat, menyenangkan. Maka Siti Aminah dalam kandungannya adalah Nabi akhir zaman. Siti Aminah dipelihara oleh Allah Ta'ala. Tak ada muta-muta, tak ada pensan-pensan, tak ada mabuk-mabuk. Sebab dalam kandungannya rahmatan lil. Malam kayak begini, mau lahir lagi Rasulullah. Ni mohon maaf, kasih contoh kayak gini. Ini Abu Lahab, ini Abu Jahil, ini Siti Aminah. Mau lahir lagi Rasulullah ke dunia ini. Kata Abu Lahab, Abu Jahil, ada pembantunya namanya Suwaibah. Suwaibah, ya Tuan, Suwaibah ini perempuan budak. Ada apa Tuan? Tengok Mina tu lah lahir anaknya. Mina mana Tuan? Itu yang suaminya Abdullah yang meninggal dulu, yang jualan ke negeri Syam itu. Oh, ntar Tuan, tengok. Belum lagi Tuan, tengok balik. Sudah Tuan. Coba bayangkan. Abu Lahab, Abu Jahil, ini musuh yang sangat besar. Kalau keringit soju apa? Kenapa? Karena yang lahir ini musuh yang sangat besar. Tapi ada Abu Lahab dan Abu Jahil, ada terdetik dalam hatinya menunggu kedatangan lahirnya Rasulullah. Makanya ia tanya, hei, tengok. Nah, kira ada terdetik dalam hatinya. Dalam sejarah Abu Lahab dan Abu Jahil, tiap hari Senin diringankan azabnya oleh Allah karena ada sekocik dalam hatinya menunggu kedatangan Rasulullah. Abu Lahab dia dapat syafaat tiap hari Senin, diringankan azab Allah Ta'ala. Abu Jahil dapat, awak yang syariat boleh awak jalankan, awak umat Nabi Muhammad, awak jalankan solat, awak memperingati maulid Nabi, nuzul Quran, Isra dan Mi'raj dan sebagainya. Mudah-mudahan besok di padang mahsyar tidak satu pun kita ni tercecer dari syafaat Nabi Muhammad. Amin. Kalau ada seorang warga awak kau Pak Camat ndak dapat syafaat dari Rasulullah, lebih parah apa dan nombor 2 kau boleh. Coba. Ini dapat musuh yang besar, dapat. Awak ndak akan dapat. Lahirlah Rasulullah 12 Rabiul Awal. Terkejutlah atuknya Abdul Muttalib. Kenapa? Karena Abdul Muttalib di kala itu berada dekat Ka'bah. Ni mohon maaf. Ini Ka'bah, ini rumah Abu Lahab, ini Maulidin Nabi, tempat lahirnya Rasul. Jadi ketika Rasulullah lahir, atuknya Abdul Muttalib tidak di rumah, berada dekat Ka'bah. Waktu itu goncang. Kalau sih kau goncang apa bahasa awak dekat tuan? Hah? Oh, gompo. Oh, kalau kami tidak guyang. Bahasa Inggris tu. Okey, goyang. Sampai-sampai, ni mohon maaf, si ciloro teluk papat dianggap tiang yang ngompe ika Ka'bah. Di Ka'bah tu tergantung patung-patung, la tahu balahu zada segalanya. Pada roboh, perdati, roboh. Abdul Muttalib heran, ada apa ni? Begitu keluar dia, lari pulang, tiba di dekat rumah beliau itu, kiranya cahaya terang cemerlang sampai ke langit Allah, sampai ke negeri Syam. Kenapa? Nur Nabi Muhammad lahir ke dunia. Karena Nabi Muhammad asal usulnya adalah nur. Begitu lahir, rumahnya lebih tahu orang pada ikut oleh mak ayah. Karena nur Nabi Muhammad. Jadi mak dan ayah, lahir Rasulullah rahmatan lil alamin. Burung lewat nur Nabi Muhammad di sungai, di danau, di laut, ikan melompat-lompat gembira. Lewat di pepohonan cahaya nur Nabi Muhammad, ikan melompat-lompat, burung melompat-lompat, gembiranya bukan main. Kira dalam sejarah disampaikan oleh orang-orang tasawuf, bukan melompat, bukan girang-girang begitu saja, tapi hewan binatang pun, ikan pun, burung pun bersolawat menunggu kedatangan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau dah najak amak ayah rekan pemuda solawat buat baginda Rasul, mau? Ini Rasulullah lahir ni kita hadirkan, mau? Silakan semuanya berdiri, baik dalam ataupun di luar, silakan berdiri. Kita hadirkan Rasulullah. Mak dan ayah yang atuk-atuk buya-buya kami yang pernah ngaji suluk, terikat, berkholwat, atau yang diajarkan oleh para khalifah, para khadam guru, para mursyid,
Mohon hadirkan roh Rasulullah di hadapan kita. Hadirkan roh Rasulullah di hadapan kita. Dalam solat saja kita meminta kepada Ta'ala Rasulullah hadir. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Bagi orang-orang yang mampu bersolawat dan kirim salam langsung ke Madinah. Kita yang tak punya apa-apa, tapi saya yakin bagi Allah tidak ada yang jauh. Kalau datanglah Pak Bupati atau Pak Gubernur, protokol menyampaikan, hadirin mohon berdiri, rombongan gubernur memasuki masjid. Pak Bupati, Gubernur aja kita berdiri, apalagi ini Rasulullah. Jadi mohon kepada ayah-ayah, buya-buya, guru-guru kami, hadirkan roh Rasulullah di hadapan kita, supaya kita bersolawat lebih khusyuk dan tawadhu. Bagi mak ayah kami yang dapat mengikuti saya solawat, ikutkan saya. Bagi yang tidak, cukup dengarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Rabbana ajirna minan nar, ya Allah ya Rabbana adkhilna al-jannatal ula ma'an nabiyyikal Mustafa. Amin ya Allah, taqabbal minna. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Terima kasih, silakan duduk kembali. Ibu bapak, pemuda remaja yang terhormat, satu kali solawat 30 untung diberikan Allah Ta'ala. 10 diampuni Allah Ta'ala dosa kita. 10 yang kedua, Allah murahkan rezeki. Yang ketiga, Allah datangkan 10 derajat, tinggikan derajat. Saya ulang, 1 kali solawat 10 kemuliaan diberikan Allah, 10 diampuni dosa, 10 ke rezeki dimudahkan Allah, 10 derajat ditinggikan oleh Allah. 1 kali solawat. Mudah-mudahan kita yang bersolawat tadi, mak dan ayah, pemuda remaja, anak-anak kita, mudah-mudahan besok beriring sama-sama dengan Rasulullah di padang mahsyar menuju surga. Amin ya rabbal alamin. Saya sangat gembira, anak muda remaja kita cukup banyak yang hadir. Mudah-mudahan pemuda remaja selalu diberikan hidayah, diberikan Allah Ta'ala petunjuk. Mudah-mudahan pemuda remaja kita masuk surga. Amin. Lanjut.
Jadi yang kedua, siapa Nabi Muhammad itu Ustaz? Nabi Muhammad adalah rahmatan lil alamin, menyenangkan. Yang ketiga, siapa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad adalah uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Contoh teladan. Mana Ustaz? Ni contoh. Mak bapak tengok baik-baik. Nah, pertama kali digendong oleh bundanya yang mulia, Siti Aminah. Siapa nama amak Nabi Muhammad? Siapa nama ayah Nabi Muhammad? Siapa nama ayah Abdullah? Siapa? Abdul Muttalib. Bukan Abu Talib, Abdul Muttalib. Kalau Abu Talib tu pamannya. Siapa nama ayah Abdul Muttalib? Oh, Abdul Muttalib juga. PR bagi guru agama itu. Siapa nama ayah Abdul Muttalib? Abdul Muttalib. Nama ayah Abdul Muttalib lagi siapa? Abdul Muttalib juga. Itulah. Jadi guru MDA, guru mengaji, guru agama, tolong setidak-tidaknya 10 nama ke atas sampai Mughirah, Mujammi' dan Qusay itu hafal sampai di situ. Karena keturunan Rasulullah al-Kawakib Zurriyah, bagaikan bintang kejora yang tersusun. Dah digendong oleh bundanya. Karena orang Mekah lahir anak disusui kepada orang lain. Dibawalah Rasulullah ke pasar Ukas. Di pasar itu lah, macam pasar sini juga lah. Ada los kain, los jual sate, los jual bore, los amak-amak nyusu anak uang. Pakai los. Cuman di pasar awak sikon tak pakai los nyusu anak no. Mano teroga aja nyo. Bawa kayu. Date becak. Dalam oplet. Dek sayang ke anak, tak tahu tu malu leh. Pokok anak nyusu. Iya tu ndak? Contoh itu sayang ke anak tu. Yang anak ngangu je. Okey. Dikasihlah Rasulullah sama ibu yang cantik. Cantik orangnya. Tak mau Rasul. Kasih ibu yang gemuk. Tak juga mau Rasul. Kasih sama ibu. Cantik kali tidak, gemuk kali tidak. Tidak juga mau dah. Tinggal lagi seorang nenek. Nenek kau kurui, sakit, bungkuk. Namanya nenek, niniok. Apa yang dibanggakan niniok? Niniok kau lah kau naik gunjung di uang, Pak. Hei. Tu tengok. Siapa kalau mau menyusu ke nyora awak jangan cantik-cantik cantik dah mau apa le nyok. Entah tak sadar ya. Kiranya gunjung-gunjung macam orang kan tak kini je no Pak. Lah sejak dulu kiranya. Kalau ada mak-mak gua suka mengunjung orang, atau ahli waris mungkin Pak. Dah kasih Rasulullah sama nenek yang tua. Begitu dikasih, diterima oleh nenek, namanya Halimatus Sa'diyah. Tenang Rasulullah di pangkuan seorang tua itu. Ustaz, iya. Kenapa tidak mau? Bukan tak mau Rasulullah sama yang cantik. Bukan tak mau sama yang gemuk. Lomak lah sama yang ngopok kok. Ngasuh spring bed. Konyi. Tak mau. Bukan tak mau. Tapi Rasulullah kasih contoh untuk awak. Hormati orang tua terlebih dahulu. Inilah uswatun hasanah. Contoh tauladan Rasul. Dari kecil Rasulullah telah kasih contoh untuk awak. Hormati orang tua lebih dahulu. Wahai pemuda remaja, rekan-rekan saya, para ladies, ingin kuliah selesai, dapat kerja yang baik, kemudian bahagia dalam hidup, mak dan ayah saya usaha lancar. Resepnya, ambil secepatnya kasih sayang ibu dan ayah. Pulang dari sekolah, cium tangan amak, cium tangannya, cium konyongnya, cium pipinya. Kapan perlu sembah sujud ke kakinya. Mohonkan dan amak banyak dosa dia yang ke amak. Selama kau banyak macam-macam cakap dan ke amak, mohonkan dia man, mohonkan dia. Ridallahu wa ridul walidain. Keridhaan Allah terletak dari kasih sayang amak juaya. Kenapa awak kini angin dalam keluarga, angin dalam keluarga. Amin tua datang sodawak boleh, amak datang contoh cuek jawab, contoh domem-domem awak. Nak kau sempat bini dan contoh dan tinggi, mulai dan tinggi, Pak. Umpamanya datang omaknya sodo tanya makan apa wak mak?
lauk apa boleh mak, ikan apa bakau mak, buah apa wak cai mak, sodo tonyo. Atau datang mak wak budak domamnya. Dan tinggen boleh orang tino semuanya. Dah yang nak buatnya bapak ibu, dah yang nak buat seleo dah milih aja. Sorry, leh. Tapi anak-anak muda kini banyak tak seleo begini dah. Kodai ada, Honda ada, mobil ada, sawit ada, deposito ada. Mengaya kalau kamu dia je tak ada bini. Dah cinan ba bini dah. Tu tanya dia ada tu ayah-ayah nak yang. Ni kalau ngapo jualai. Kodai ang ada banyak isi toko ang ada sewa lo de uang, sawit wa ang lo we piti ang banyak, mobil lah cantik. Aman tu. Nanti dapat undangan tu sabarlah. 6 bulan 7 bulan dah jual ada. Itulah anak-anak muda kini dah seleo babi ini dah pak. Lain juga awak nak nadir kan deh. Kau nak tengok deh. Wajah-wajah nak menambah bini. Bu. Kalau kami nambah bini rela ibu. Kau di Indonesia. Saya jalan di Madinah, di Mekah itu Timur Tengah. Jalan-jalan saya di Arab Saudi itu. Lebih-lebih ada, ya, kalau orang jualan banyak di Jabal Uhud. Jabal Uhud itu ada atuk-atuk dorong gerobak. Ya, dalam gerobaknya ada sorban, ada mukena, ada apa namanya kok, ada gincu, ada tasbih, ada buah kurma dan lain-lain. Cakap-cakap sama beliau. Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam. Kaifa apa kabar? Taib, baik. Cerita. Sampai tanya istri. Saya tanya sama beliau, ya Syekh, Mafi, ada apa? Kam zaujah, berapa orang bini apa? Salasa, 3 bini dan ya. Anda orang gerobak, kojonya 3 bini. Oh yang. Kamu walad, berapa orang anaknya? Dan tanya lah anaknya lah. Isna asyara, 2 boleh anak dan ya. Lah 70 umur 3 bini. Sudah tu tanya lah kamu, wa antum, kam zaujah, wa ang berapa bini wa angnya? Atau tu aja lah. Al-wahidah, seorang ni bakil bongak wa ang mana. Mak. Kok sempat Pak Camat ditanya, nak sampai ke Pekanbaru di Batam malah di China lain. Tapi itulah ibu-ibu perempuan di Indonesia kok sehati untuk selama hidup. Jangan abang-abang tambah lebih ni bang. Pokoknya susah sonang awak tanggung berdua bang. Iya atau tidak? Tenang ni ya. Iya nang sonang awak menderita. Kadang-kadang wak pancing supaya umum lebih babi ni wak pancing. Wak boleh omi, wak boleh jalan-jalan, wak boleh wisata, boleh nananca, tu kau inyak, tu kau ikom. Setahun 2 tahun tawang kau. Iko siapa kau jual abang ya? Memancing-mancing deh yan. Abang pancing dan jual omi, abang pancing dengan kurisi, boleh jalan kalau kamu dia. Nak babi ni abang sani. Tu bilo jual kau. Oh itu dia sani cai selama kau kah? Kalau nak babi ni lah. Nak jando tiap banyak situ. Pai. Nak dengar di tan pai suang tan pai lah. Cia je syaratnya. Awak nunggu tu tidak? Nunggu tu. Apa dah kau ni laganya? Longkar mai dan dulu ni. Nyo nak mati-mati tapi lo kan ni longkar. Entahlah. Makanya kami laki-laki ko menderita, kami menderita. Bini wa tinggal tu baju daster je lah. Pulang baju daster je lah. Maupun nak main hidu dan macam tu dah. Bon bawang, bon lado, bon kamasin ni. Entahlah. Sehingga dia bila lelaki tu buka, ni mak angyong. Mana mama itu dalam kamar buka pintu. Tosu nampak lolong-golong je. Kata lelaki, orang tu hantu kau ni. Anda menderita kami contoh tu. Bo. Ibu kalau tahulah ibu rahasia kami. Ibu entahlah. Kalau tahulah ibu rahasia kami ni mau bersurkut lutut sama istri, mau. Cobalah balik kami dari kerja. Bang, ya bu, ya yang, dia apa lagi? Papa, togak boleh kuduk nangau deh. Mandi ya bang, itu mandi ya papa tu anduknya air minum hangatnya sudah semuanya bang.
Dek, kalau contoh itu lebih ini ada kayak kami. Seluruh piti dalam kalau sesuatu kau cek gua, basetor. Kau bawa pula nak menyetor dah. Itulah kadang-kadang Rasulullah, mohon maaf Pak. Ini tadi ceritanya kita potong. Nabi Muhammad menyenangkan, minjam piti sama Siti Khadijah. Siti Khadijah senang. Sampai menikah dengan Siti Khadijah. Siti Khadijah senang. Apa kata Rasulullah berangkat kerja? Apa dia bilang? Iya bang, saya berangkat kerja ya. Diantar oleh Siti Khadijah ke depan pintu. Nampak Rasulullah baru Siti Khadijah masuk ke rumah. Begitu Rasulullah panggil Yayang ke bini, Pak. Panggil Yayang. Maka panggil Yayang ke bini itu tidak kini. Jadi Pak sejak dulu lah. Nabi Adam dengan Siti Hawa makan buah khudi. Tuduh menuduh. Kan abang kan? Kau je dulu dah mak. Abang dulu. Betul. Keluar. Kata Allah, keluar. Surga bukan tempat bertengkar, bukan bikin dosa. Keluar. Nabi Adam dibuang ke tanah Hindia. Siti Hawa dibuang ke tanah Jeddah. Lebih kurang 300 tahun tidak pernah jumpa. Manusia belum ada di atas dunia ini. Baru mereka yang ada. Rindu Nabi Adam sama Siti Hawa. Nak ditelepon, Nokia belum selesai. Samsung belum dibuat. Popo belum lahir. Nak dikirim surat, pos belum ada. Jadi rindu Nabi Adam. Gimana nak jumpa dengan Siti Hawa? Dicailah oleh Nabi Adam bukit yang agak tinggi. Naik ke atas. Tiba di atas itu dia panggil Siti Hawa. Yang. Dibawa oleh angin. Yang. Puluhan tahun, ratusan tahun baru sampai angin bawa ke Siti Hawa. Siti Hawa tengyang-ngyang di telinga. Kau pasti akan dan kau pasti akan kau. Naik pula di atas bukit, dijawabnya akan. Jadi panggil Yayang itu bukan sekarang aja, bukan Nabi Adam aja, Nabi Muhammad juga. Saya Pak Camat, cuba tengok dalam HP kau. Kalau ada Yayang Abini dan Bu, ibu itu makanya seperti ini nih nasib ibu tuh. Iko laki-laki kau, biar laki ibu kebanyakan. Nak bayar yang ke ibu dah ke bini uang bayar yang. Yang tunggu nanti abang nak ke jambatan kita makan siang dua ya. Ada ke bininya, ya kau mak kau nyende. Makanya ibu aku seminggu gopok seminggu. Dia buang laki. Entahlah. Amano tauladan awak. Mano rahmatan lil alamin awak. Kalau memang awak menyenangkan, sonangilah bini, sonangilah amak, sonangi ayah, sonangi laki. Kalau bini, kau menyenang laki aja ditanya oleh Pak. Awak kau banyak dosa awak ke bini, banyak dosa awak, betul? Gasak aja bu. Selama ini ada ustaz bilang ibu yang salah. Malam ini ibu saya backing. Wah hampai apa-apa kau. Sampai tabaliuk kaki katanya jadinya. Bilo je maksudnya mak kau sih kau tidak golak rumah barantah lihat orang. Kau buka rahsia dan ni. Iya kita ni suami banyak bohong pak. Isteri bilang bang, tambahlah duit belanja. Tak cukup dah bang, boreh lah mahal bang. Lado kan deh. Lado. Tak cukup tak. Nak ado lai. Kawan duduk di warung lontong 3 dibayukan. Teh tolu dibayukan. Okok dibayu pula. Habis ni minta ndak ado. Ndak berdosa awak tu. Betul apa ndak bu? 2-0. Gaspul. Yang ketiga, ibu sudah susah masak di rumah. Dah masak, belum makan dah jam 12:30. Nunggu suami balik, sang anak dilarang dah. Hei, tunggu nak. Papa balik lagi sama-sama makan. Litak pawi batahan dek bini awak. Balik awak jam 1. Kata sang isteri, tu papa dah balik nak makan kita lagi. Pas buka pintu, bang, ayo makan oleh bang. Sempode lah masak. Ikan bakar lah masak, kol sambal belacan dan sayur lah masak bang. Apa kata awak ke bini? Makanlah dalam makan di kodai tadi. Onde mak. Dalam itu bak mengutuk.
Kalau keluarlah bahasa bini, amu putu yang pun telinga apa? Apa kata sang istri dalam hati? Kau tonton macam kau tadi kemasak dua anjing rot yang dah. Betul apa tidak bu? 3-0. Coba. Wak kotornya, wak sangko je bini buak, wak sangko je bini buak. Beda buak kau kau. Lah hitam ha bibi kau apa dia hitam kau? Tentu lah ya awak makan sampah dia apa dia kodai. Awak akan ikan bakar, habis ni ikan asin. Tidak kepucik bibi dah betul. Ompek kosong. Gasak. Baduto je lah. Dulu kata orang Isra Mi'raj Rasulullah padusi banyak masuk neraka. Kalau contoh tu caranya padusi banyak masuk surga. Amin. Tapi amak-amak jangan sok-sok berusia mula ni. Dosa amak ke laki bajibun. Pantang tergantung celana suami di kamar mandi. Dompetnya kuwi kali. Betul? Kan? Betul ada. Kalau tiba kawak yo. Tu kayaknya enggak. Permainan tu ada balasnya mak. Kalau langsung dompet kosong dak lomak kan. Setidaknya ndak pun banyak ada draw jadi jualah. Lai paham? Hiduplah menyenangkan. Sang ibu menyenangkan suami bukan main. Dikasih duit belanja alhamdulillah, betul? Tak dikasih alhamdulillah. Bautang ibu kau bak demi sang suami masak jo. Pinjam boleh, bautang di kodai demi melayani awak je makan jo. Tapi awak sejauh mana baru menyenangkan sang istri? Coba. Kalau memang awak rahmatan lil Pak Camat sejauh mana baru menyenangkan rakyat? Kalau memang Pak Camat rahmatan lil alamin. BPD sejauh mana baru menyenangkan masyarakat? Kalau memang ia BPD rahmatan lil alamin. Ustaz sejauh mana menyenangkan umat? Kalau ustaz memang rahmatan lil alamin. Kalau saya orang tarbiyah hanya berlaku untuk tarbiyah, NU tak laku, Al-Wasliyah tak laku, Jemaah Tabligh tak laku, Jemaah Salafi tak laku, berarti ustaz itu belum rahmatan lil alamin. Saya orang salafi hanya untuk kelompok saya, yang lain dianggap bid'ah, sesat, tak boleh. Berarti ustaz itu belum rahmatan lil alamin. Karena Rasulullah bukan untuk golongan, Nabi Muhammad bukan untuk satu suku, tapi untuk sekalian alam. Itu baru rahmatan lil. Cuba tengok Pak Camat, dia ngomong sama saya tadi, undang tak diundang kami datang Ustaz. Si kau berkumpul kau Ustaz. Payah macam camat macam kau payah. Iya, payah. Betul atau tidak? Tapi itulah karena dinas, karena tugas bapak dan ibu. Camat ni tak lama, tak selamanya di sini. 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, nanti rolling lagi. Yalah kalau dapat oleh kita segagah ini, cuma lah masya-Allah. Lah begini Pak Camat. Yang kalau ada dia gaji nak baiknya. Camat. Sedangkan mabuk buaya doang apa lagi camat nancakkan deh. Itu camat rahmatan lil alamin. BPD rahmatan lil alamin. Apalagi ketua pemuda, masya-Allah. Awak ganteng lagi tak? Awak bijak lagi, luar biasa. Artinya siapapun kita, imam menjadi rahmatan lil alamin. Kalau ayah-ayah ni jadi imam, kita jadi imam, tidak ada makmum yang ngutuk dalam hati, tak ada. Kenapa? Karena ayat yang kita baca pendek-pendek, watinin, waduha, alam nasra, alam tarakai, qul ya kafirun. Kadang-kadang qul ya kafirun dibaca berputar-putar situ je. Wala antum nama abatum wala. Tapi orang-orang kini kan banyak hafiz Al-Quran, 5 juz, 10 juz, 20 juz. Ayatnya kadang-kadang panjang dia baca, karena qiraahnya bagus, hafalannya banyak. Kemudian lagu iramanya mantap. Usolli fardhu maghrib, usolli fardhu isya, usolli fardhu subuhi, usolli fardhu jumat dan lain-lain. Allahu akbar. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Imam kena banyak hafalan, dicarilah ayat yang panjang kali, indah, pendek, warna indah menurut inya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim.
Lah sampai sehalaman, ulun tanda-tanda rukuk lepas. Nambah pula halaman kedua. Wa ma liyal amudul ladzi fatarani wa ilayhi turja'un. Attakhudhu min duni. Yang ayah dah tua-tua, nenek-nenek mak yang tua-tua, makin ke bawah aja lah. Dah sampai 2 halaman, belum juga. Karena dia masih singkat baru menurut dia. Al-yawma natimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Ama ayah ke bawah tadi ndak ke bawah bila menggegek lutut ya. Besok diajak salat, mak, yo ke masjid wa salat jamaah. Siapa imam? Nah malam tadi hindak. Berarti imam belum rahmatan lil alamin. Makasih, semangat luar biasa. Betul apa tidak? Kadang ada khatib, mohon maaf, khatib menjadilah rahmatan lil alamin. Tak usah panjang-panjang. Jam 12:05 masuk waktu. Jam 12:10 mulai khutbah. Jam 1 kurang 10 belum juga selesai. Lah setengah jam ulun jo ado le khutbah kedua, masih khutbah 1. Belah kanan mulai kawan. Iya batuk kan. Ni. Ndak jangan rati dia sampai solai kalau ni. Ndak jangan rati anak belakang dah batuk. Ala ni. Berarti khatib belum rahmatan lil. Jadi yang rahmatan lil alamin tu gimana Ustaz? Siapapun kita, dimanapun kita, mempunyai konsep menyenangkan orang, jangan menyakiti orang. Inilah maulid Nabi itu. Kita pelajari kepribadian Rasul, keturunan beliau adalah orang yang menyenangkan, bukan orang menyakitkan. Lai paham. Bapak Ibu rekan pemuda remaja yang terhormat, banyak hal yang perlu disampaikan lagi keteladanan Rasul. Tapi karena hari sudah jam 12 kurang 2 jam, demikianlah pengajian kita pada malam ini. Ini kami dengan kru dah mutar-mutar nih Pak, dah mutar-mutar dari Medan sampai ke ke Natal, sampai ke Sumbar, ke malam tadi sampai Payakumbuh jam 3 sore baru balik, 3 subuh baru balik. Tadi di UIN sampai siang wirid lagi di UIN Susko Pekanbaru dalam rangka Hari Santri Nasional bersama Pak Rektor dan lain-lain, dan santri dan santriwati seprovinsi Riau. Baru siang istirahat, persiapan berangkat untuk ini. Jadi tidak ada istirahat. Masih ada beberapa tempat yang jauh lagi. Tentu doa dari mak dan bapak. Ada tempat Jambi yang minta, kemudian Sumatera Barat yang minta, belum terjadwal. Karena tengok jadwal oleh kawan-kawan sangat padat sekali. Tentu doa sana ama ayah orang tua kami, rekan-rekan pemuda remaja sangat kami harapkan. Sangat kami harapkan. Saya kalau bolehlah berhenti saya berdakwah ni, berhenti. Nengok tingkah laku umat. Tapi ada orang tua saya jumpai umur 80 lebih kurang. Pak, iya, saya kan begini Pak. Berhentilah saya berdakwah gimana? Oh, macam ini Uyong. Dia biasa aja, tapi jawabannya luar biasa. Gini Yong, kalau dikau itu lanjutkan dakwah, mati dikau sambil berdakwah, berarti syahid tantangannya. Tapi kalau dikau berhenti, mati dikau, belum tentu surga tantangannya. Sapone apapun segala macam, makanya menengok jemaah pemuda remaja, menengok kita kompak kayak begini, hilang capek kami. Begitulah senangnya hati kami untuk melaksanakan dakwah ini. Biarlah saya tambah sikit saja lagi untuk sama-sama. Umur Rasulullah 30 tahun menyatukan umat, menyatukan suku, menyatukan bangsa. Umur 30. Mana jawaban itu Ustaz? Ketika Hajar Aswad tergeser pada tempatnya banjir. Suku berantem. Rasulullah dipanggil. Kata Rasulullah, aman, dibentang sorban yang sudut 4. Mana suku ini? Di mana kau? Oh, dia tengok wajahnya nampaknya Jawa ni. Mas, Pak De, kini nggih. Pegang ni kuat-kuat nggih, jangan sampai lepas nggih. Pegang ni Pak De sudut kau. Tu tengok lo sudut itu dari mana tu? Kata Rasul kan wajahnya nampaknya wajah Medan itu. Medan, ujung sini kau. Pegang sudut ni kuat-kuat, jangan kau lepas, ngerti kau. Bereslah bang.
Tengok lo sudi kau di mana nampak kau? Wajahnya wajah Sumatera Barat. Oh, Tok Meringgi kau. Tok Meringgi si kau sebentar. Pacin kau lelok ni. Jangan sampai lapis malu semua nak penakan kau ni. Pegang pula Tok Meringgi. Kau sudi kau dia tengok dari mana kau? Tampangnya orang Melayu. Oh, Pak Cik ni. Pak Cik, sini kejap. Ada apa? Ini pegang sudut ni. Jangan dengan dilepas tak? Malu nanti. Betul? Betul. Dipegang. Ramai-ramai diangkat. Begitu bijaknya Rasulullah. Bak kata orang kampung awak, bagaikan mengambil rambut dalam tepung. Rambut tak putus, tepung tidak berserakan. Begitulah bijaknya Rasulullah menyatukan umat. Kini awak tarikkan diri awak. Jangan kau menyatukan negara dalam keadaan konflik. Konflik negara awak kita ni. Berantem antara polisi dengan tentara. Tentara dengan rakyat jelata. Pengusaha dengan pemerintah. Pemerintah dengan ulama. Kita sesama kita. Jangankan kita mendamaikan negara. Jangankan mendamaikan organisasi. Jangan mendamaikan antar desa dengan desa. Jangan mendamaikan tetangga dengan tetangga. Awak kadang-kadang bertiga dia kakak dah elok-elok dah. Dalam maulid Nabi ini, fabima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta fadhan ghalizal qalb lam faddu min hawlik fa'fu anhum. Yang podiah selama kau biarlah berlalu, sudahlah berlalu. Lapang dadalah kayak Rasulullah, dicemooh, diludahi, dibaikot. Rasulullah lapang dada. Maka dalam peringati maulid ini, mai belajar lapang dada. Dalam masyarakat, organisasi, biarlah orang menghasut awak, asal jangan awak menghasut. Biarlah orang menggunjing awak, asal jangan awak menggunjing. Biarlah anjing menggigit awak, asal jangan awak menggigit. Coba damailah awak. Amak patut diamak-amakkan, ayah diayahkan. Amak uang, amak awak. Ayah uang, ayah awak. Abang uang, abang awak. Anak uang, anak awak. Dijewel di uang anak awak. Jangan bongi. Tanda sayangnya ke anak awak. Sifat menganiaya baru awak luruskan. Tapi kalau sifatnya mendidik, buat dulu anak uang, anak awak. Sehinggonya anak awak kau ayah uang, ayah awak. Kalau kini, kalau ndak buat anak awak, anak uang, berarti anak amak, anak ayah ndak boleh dididik oleh siapapun. Macam kau tu puang ngai so. Baik kau puang ngango. Jo tu tengok alat 3 piyong biar ngango ya. Untunglah tadi YouTuber kau dia lah dia semalam tu saci. Kalau dia bayar losap. Itulah anak kini. Tentu sesama awak jago, awak paliao. Dia inyolah esok mengganti awak, meramaikan masjid. Inyo dia so. Maka awak bina mereka itu, awak bayinya pendidikan, yang pemuda remaja, atur adik-adik awak ikut sesama, jangan disingkirkan, jangan dihalau, tapi berikan pengertian. Nyo anak-anak tu samanya pajak keteknya. Amak dan ayah pemuda remaja yang terhormat, karena hari sudah jam 12 kurang 2 jam 10 minit. Demikian mudah-mudahan bermakna manfaat. Apa yang ambo sampaikan elok adanya, mari beransur-ansur qalilun bi qalilin atau qalilun fa qalilan, sedikit demi sedikit wa amalkan. Tapi kalau itu ada jeleknya, maaf, karena itu kadang-kadang keterbatasan ilmu yang kita punya. Demikian ama ayat terakhir 2 minit minta waktu. Jalan-jalanlah besok Jalan Kubang Raya terus lewat kantor desa Tarai, sebelah kirinya ada pondok pesantren Darul Quran. Itulah punya kita bersama. Sampai hari ini anak lebih kurang 500 santri tidak bayar uang sekolah. Peraibat. Sampai hari ini, entah besok Allahu a'lam. Tapi sampai hari ini tidak bayar. Perai, kaya kah miskin kah? Semuanya sama saya peraikan uang SPP, tidak bayar. Kalau uang makan ini gimana Ustaz? Bayar. Berapa uang makan sebulan? 650.000. Satu bulan itulah yang dibayar. Kadang-kadang itu anak yatim berapa? Kita bantu pula 300.000. Tinggal lagi mak ayahnya, amaknya membayar 350. Kadang-kadang lah sampai 3 bulan belum juga dibayar oleh maknya. Datang maknya ke awak. Buya. Hei. Apa? Ini nih Buya. Lah 3 bulan uang makan anak dia tidak dibayar. Kenapa? Sohi bono soki kini. Kenapa? Nyo ayahnya ndak ada le. Oh. Ada caranya supaya gratis. Gimana cara Ustaz? Ganti jo ayahnya jo amboy. Awak lah buka pendaftaran. Masa iya ni awak ni. Nak le cayo dah.
Contoh tu. Lah dibantu nak perai julep Pak. Coba bayang. Yang kedua, kalau ada anak-anak kita masuk sana, mampu tilawatil Quran, bagus baca Al-Qurannya, itu uang makan perai. SPP perai, uang makan perai, kitab pondok perai. Tinggal hanya buku-buku untuk ujian negeri dibayar. Kayak apa Ustaz? Pocate jadilah. Mana? Umpama saya anak bapak ibu. Baca nak. Yo, hai. Baca ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah bagus. Coba baca ini suara rendah aja. Bagus. Coba ini agak tinggi. Lulus. InsyaAllah uang makannya perai. Saya tanggung sampai tamat. Tapi saya anak bapak, anak ibu. Dites oleh panitia. Baca nak, baca yang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Contoh itu anak dong baca. Ambayu. Demikian dan terima kasih, semoga Allah Ta'ala berikan kita hidayah, petunjuk, keimanan yang kuat, terima amal ibadat, Allah ampunkan dosa kita semuanya, amin. Demikian dan terima kasih, semoga Allah mempertemukan kita kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.